Tako, braćo i sestre, sveti apostol Pavle nama otkriva da će Gospod doći i da će njegovi, dakle oni koji ga vole, a tu nema što mi da provjeravamo ko je tu vjernik, a ko nije, ko je postio, ko nije postio, ko se parkirao ispravno, a ko se parkirao pogrešno. Nećemo se, braćo i sestre, baviti tim detektivskim poslovima. To ostavljamo onima koji se time profesionalno bave, ako ih interesuju ti podaci. Ovdje je to prosto, kako kaže Pećka igumanija, blaženo počivša Fevronija. Voliš ili ne voliš? To je oštrica koja provjerava i razdvaja. Ako voliš, pa ti onda prosto voliš. Ako ne voliš, ti onda eto ne voliš. I to je to. Ovo ostalo možda bude priča koja će interesovati dokone. Tamo gdje se ljubav traži, tamo je sve jasno. Ako se traži, a nema je, nema je. Ako se traži i ima je, onda je tu život u izobilju. Pa kaže sveti apostol Pavle i otkriva da će onda oni koji vole Gospoda, ali ta ljubav, ona mora da se vidi, ona mora da sjaji u oku, ona mora da se vidi, braćo i sestre, na temu, da se osjeća duhom, se vidi po životu. Ljubav mora trag za sobom da ostavi. Mora dijelima da se zapečati. Takvi koji tako vole Hrista Boga, životodavca, onoga koji je svoju ljubav prema nama potvrdio, braćo i sestre, na krstu, koji je, kako ispovijedamo u simbolu vjere, i danas ćemo ispovijediti, koji je radi nas ljudi iz ljubavi i radi našeg spasenja opet iz ljubavi, sišao sa nebesa i ovoplotio se, sve iz ljubavi, koji je raspet za nas iz ljubavi. I braćo i sestre, na takvu ljubav ne odgovoriti ubitačno je, pakleno je. A oni koji ga ljube na takav način, Gospod će doći po njih. On je i tu, sad, sa nama kroz liturgiju. Ovo vam je zalog ljubavi, taj mistični liturgijski cijelin. I ja ću biti s vama u sve dane do svršetka vijeka. Tako je obećano. I evo, obećanje se ispunjava. Danas je sa nama. Ova liturgija, a posebno radnje koje su pred nama, potvrđuju to. I on će biti sa nama u svetom putiru, nudeći svoj život onima koji ga traže. A u zadnji dan on će doći sa velikom silom i slavom i oni koji ga vole bit će uznijeti na oblaci i prinijeti njemu. I kaže sveti apostol Pavle u ovom apostolu i time završava, pa kaže i tako ćemo, pa sad to je izraz ljubavi, pa da uporedimo danas svoju ljubav sa tom apostolskom, odnosno hrišćanskom, kaže i tako ćemo svagda sa Gospodom biti. Pogledajte vi koja je preokupacija apostola Božijeg. On ništa drugo ne vidi kao cilj i ničemu drugom niti nas uči, niti nas priziva i vodi do toj velikoj, da kažemo, konačnoj, potpunoj i vječnoj zajednici u ljubavi. On kao da sve drugo predaje zaborav. To ništa više nije bitno. Kako si ti stradao, kako si ti živio, bolovao, patio,
ako si sve to nosio, ljubavi Božje radi, onda to više nije bitno. Zar ne kad smo evo na oblacima, kad evo idemo u srijetanje Gospodu, u vazduhu, i onda sa njim uvedeni u vječno carstvo nebesko. I tamo ćemo, kaže, sa njim svagda biti, bez konca. Tu zajednicu smrt neće više prekidati. To je, braćo i sestre, život u izobilju. I onda, kad uporedimo tu ponudu, a ona je realna, vidite, ako se sveti Vasilij Ostroški prevario, zajedno sa svetim Savom i svetim Petrom Cetinskim i Simeonom Dajbavskim i Lazarom Kosovskim i Averkijem Jerapoljskim, koga danas slavimo, onda ćemo se i mi prevariti. Ako su oni obmanuti, onda i nas crkva obmanjuje. A neće biti da su obmanuti, zar ne? Zato punim životom krenimo, braćo i sestre, koliko je danas, jer i mi ćemo, koliko je sutra, biti u ovim činijama sa koljivom. I nama će, nadamo se, neko sutra koljivo za 40-dnevni pomen, polugodišnji, godišnji prinositi. Dakle, hajmo da krenemo odmah, to je izvjesnost. Nema drugog puta, nema drugog izlaza, nema drugog životodavca do onoga koji nas evo sad već poziva i priprema na vječnu gozbu i priziva u vječnu zajednicu. Zato krenimo, braćo i sestre, nema više što da se dvoumimo. Svijet, on je otkrio svoje lice, to slobodno možemo da konstatujemo ovako sada. Otkrio je svoje lice, otkriva svoju pozadinu, svoju grijehovnu, mrtvačku, bolesnu, demonsku suštinu. I u tom smislu ništa se mijenjati neće na bolje. Mijenjaće se, ali na gore, braćo i sestre. Iz dana u dan bit će sve gore i gore, teže i bolesnije i mračnije i smrdljivije i paklenije, dok se ne ulije u sami pakao. Iako hoćemo tim vodama da plovimo, završit ćemo u ognju vječnom. Nego ajmo kad se može, ajmo kad Bog poziva, ajmo dok vremena ima. Zajedno putem